Je suis dans DaVinci Resolve, je voudrais créer un arrière-plan de type nuit étoilée pour mettre derrière un titre. Alors je vais aller dans Bibliothèque d'effets, je vais glisser une composition fusion sur ma timeline que je vais sélectionner et je vais aller dans Fusion. Alors dans Fusion, je vais avoir besoin de ce nœud-là, le P émetteur, et de celui-ci. Donc le P émetteur est sélectionné, je clique ici et j'ai le P render qui se connecte automatiquement et je vais connecter mon P render à mon media out. Pour l'instant, on voit ici une petite zone avec des points qui correspondent aux paramètres par défaut du P émetteur. Alors comme je veux un fond noir, je vais rajouter un arrière-plan qui est déjà par défaut noir. Je le sélectionne, je vais cliquer sur cette icône ici pour ajouter un merge. Je vais connecter mon P render sur mon merge au niveau de la flèche verte, premier plan, et je vais connecter mon merge sur mon media out, et j'ai maintenant un fond noir avec mes petits points. Alors la première chose à faire, c'est de définir la zone dans laquelle je vais avoir mes points. Ici on voit que c'est un cercle, je vais donc connecter mon P émetteur, je vais aller dans région, et à la place de sphère, je vais choisir rectangle. Là, je vais étendre ma zone de façon à ce qu'elle corresponde à ma fenêtre complète. Alors actuellement j'ai des points, je voudrais avoir des étoiles, donc je vais aller sur style, ici c'est logué sur point, je vais aller sur N-Gone, et ici je vais sélectionner cette icône là, je vais mettre le nombre de branches à 6, je vais aller sur la taille que je vais agrandir, et maintenant si par exemple j'agrandis ma fenêtre, je vois qu'ici j'ai bien une étoile et que ce n'est plus un point. Maintenant je vais aller changer la couleur, je ne voudrais pas qu'elle soit blanche mais légèrement crème comme cela. Et ici, sur cette zone là, c'est la taille durant la vie de l'étoile. Ce que je veux c'est qu'elle soit grande au départ et qu'elle disparaisse progressivement. Je vais donc mettre une courbe comme cela. Ici. On voit ici à quoi ressemble notre étoile. Maintenant, il nous reste à gérer le nombre d'étoiles. Je vais donc cliquer sur CTRL. Mon P émetteur est toujours sélectionné. Je vais remettre ici sur la taille normale. Alors pour gérer le nombre d'étoiles, on a deux paramètres importants, le nombre et ici la durée de vie de l'étoile. Ici j'ai 10 étoiles, si on compte on a bien 10 étoiles ici, mais je suis à l'origine, donc à mon image 0. Et ici, mon étoile va vivre pendant 100 images. Donc pour bien comprendre, si je mets 1 dans durée de vie, ça veut dire que mes 10 étoiles ne vont vivre chacune qu'une image, et que je passe image par image, j'ai bien à chaque fois que 10 images présentes dans ma zone. Évidemment, si je fais play, c'est pas du tout ce que je veux voir. Donc je vais remettre la durée de vie à 100, je vais descendre le nombre d'images à 5, et on va voir le résultat. Je vais à l'origine, donc à l'origine j'ai bien mes 5 images. Mon ciel se complète, on a des étoiles de taille différentes, et si l'on fixe une étoile, durant sa vie, sa taille va diminuer. Si on retourne sur la table de montage, on a notre composition fusion. Évidemment, on peut l'étirer, ce qui nous permet d'avoir toujours un ciel étoilé qui est animé. L'inconvénient, c'est qu'au départ, on n'a pas d'étoile. Et donc, si on en veut dès le départ, on va avoir un problème, car si on déplace ici l'origine, on n'aura toujours que 5 étoiles de générer. L'astuce pour contourner ce problème, c'est de faire un clic droit sur notre composition fusion, de faire un nouveau plan composé, que je vais appeler ciel
étoile. Maintenant que j'ai un plan composé, je vais pouvoir le diminuer au départ, et donc maintenant j'ai bien mon nombre d'étoiles qui correspond dès le début de mon plan.